Ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа вӗҫленнӗпе пӗрех. Анчах та йывӑрлӑхсемсӗр мар. Калӑпӑр, Йӗпреҫ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пурӑнакансем ниепле те хӑтлӑ кил-ҫурта куҫса пӗтеймеҫҫӗ. Правительство пайташӗсемпе иртекен ларура шӑпах ҫак программа епле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Тӑватӑ ҫулта 13,5 ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтермелле. Ку тӗллевпе пӗтӗмпе те 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Халиччен 10 муниципалитетра 9000 ытла ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ хваттере куҫарнӑ. Анчах та Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче тата Шупашкар хулинче объектсене вӑхӑтра паманнипе ҫынсем киввисенче кун кунлаҫҫӗ. Тӗп хулара, калӑпӑр, 3000 ҫынна куҫарма 5 нумай хутлӑ ҫурт купаламалла. Стройсфера, Санарстрой тата Стрим строительство пӗрлешӗвӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула килӗшӳсене пурнӑҫласа пыраймаҫҫӗ. Пӗри вӑхӑтра укҫа куҫарса паманни ҫине ярать, теприн кирлӗ хутсемпе пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ-мӗн. Ун пекки кун пекки Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва кӗске вӑхӑтра татса пама ҫирӗппӗн хушса каларӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту пӗрремӗш класа каякансем пирки пулчӗ. Парта хушшине кӑҫал 15 000 ытла ача пӗрремӗш хут ларӗ. Вӗсене шкула ярас тесен халӗ ашшӗ-амӑшӗ килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма пултарать. Ҫӗнӗ автоматизациленӗ йӗрке кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Паллах, ку меллӗ вӑхӑта та перекетлеме пулӑшать. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ҫак йӗркепе пур вӗрентӳ учрежденийӗ те ӗҫлеме пуҫлӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ.